Horlama birçok videomda dile getirdiğim, işlediğim bir konu. Çünkü çok bilinmeyenleri olan veya çok eksik yaklaşılan, bütüncül bakılmayan bir konu. Horlamanın kilo gibi, ilaç kullanımı gibi, alkol kullanımı gibi veya işte burun ve boğaza bir takım tıkanıklıklar gibi, ameliyat gerektiren durumlar gibi nedenleri olması yanında daha bütüncül, daha genel bakışta hormonal nedenlerle çok karşılaştığımız bir durum. Mesela hipofiz hormonları veya işte hipotiroidi gibi durumlarda biz değişik mekanizmalarla hastanın kalitesiz uyku uyuduğu, horladığını çok sık görüyoruz. Bir örnekle açıklayacak olursam, yıllar önce bir hastam 59 yaşında bana gelmişti ve o yıllarda hastamın 3 veya 4 defa burun ameliyatı geçirmiş, boğazından bir takım işlemler yapılmış ve hep horlamasına odaklanılmıştı. Oysa ki altta yatan sorun hastanın hipofizde bir tümördü. Bu tümöre bağlı olarak hastanın işte yumuşak dokularında artış, işte yassı kemiklerde, çenede veya dilinde büyüme nedenleriyle hasta bu nedenle horluyordu. Yani siz onun diline müdahale ederek, burnuna müdahale ederek asla sorunu çözemeyecektiniz. Oradaki neden hormonal faktörleri saptayıp ona göre temel unsuru gidermekti. Ben hastaya o zaman sormuştum, istek durumu, hayata çok negatif bakıyordu, performans çok düşüktü. Niye bu kadar isteksiz davranıyorsun, pesimistsin diye? Zaten çok da yaşlandım falan gibi bakınca ben şaşırdım. 59 yaşındaki insan nasıl çok yaşlandığını düşünebilirdi. Çünkü artık hayat onu yormuştu. Hastalığı onu yormuştu. Çünkü bu yavaş ilerleyen bir hormonal süreçti. Sonra biz onu tespit ettik. Hipofizdeki hormonlu. Hastamız ameliyat oldu. Ameliyattan sonra yaklaşık 22-23 yıl geçmiş durumda. Ve şu an hasta o 59 yaşındaki hastadan çok daha genç, dinamik, hayat dolu, bana sürekli ziyarete gelen bir hasta. Yani olaya daha bütüncül bakıp temel nedene ulaşıp daha isabetli tedavilere ihtiyacımız var.